Tá pictiúr a chochtaíoch. Cluiche nua ríomhaireachta, taitneamh agus triblóid. Pictiúr a héan. Sa chéad pictiúr feicimid Owen ina shuí ar an talamh sa seomra suite. Sé a chlog sa tráthnóna atá ann agus tá sé ag féachant ar an teilifís. Tá a bhála scoile ar an mbord. Is dócha nach bhfuil peoc oibre scoile déanta aige ó tháinig sé abhaile. Is folas go bhfuil sé ag ligeanta scíthe gan aon bhúirt ag cur isteach air. Pictiúr a 2. Ansin féin Owen téacs óna chara Liam, a deir go bhfuil cluiche ríomhaire nua aige. Írenn Liam ar Owen tacht chuige theach chun tríola bhaint as. Tá scetamíní ar Owen faoi seo. Bhí siad ag súil go mór leis an glutha nua seo le fada. Pictiúr a 3. Féachann Owen ar a uaireadóir chun féachann cén toghmaí. Tá is aige go bhfuil obair bhaile fós le déanamh aige den lád ar gcionn. Mar sin, tá is aige go gcaithfidh sé a bheith ar ais go luath agus gan an iomarca ama a chaitheamh ag teacht Liam. Beartaíonn sé leis féin teacht ar ais ag a chocht a chlog. Pictiúr a 4. I pictiúr a 4 tá Owen agus Liam ag imirt an chluiche ríomhaire nua i dteach Liam. Tá pizza á ithe acu agus tá siad ag baint an-sult as an oíche. Cluiche an-spríúil atá ann. Is léir nach bhfuil siad ag tuairt ard ar an am, mar tá sé a chocht a chlog anois. Ba chóir dóin a bheith ar a shlí abhaile. Pictiúr a 5. Ar ais a dteach Owen, tá mar Owen ar buile. Cuireann si gléach ar láithreach. Deir sí leis nach bhfuil si peoc sásta leis, go bhfuil obair bhaile fós le déanamh aige agus go gcaithfidh sé teacht abhaile lom láithreach. Gabhann Owen le scéal lé. Deir sé nar thug sé faoi deara, cé chomh déanaach is a bhí sé, agus go bhfuiligh sé abhaile i gcúig nóiméad. Tá sé a driblóid ceart gan amhras. Pictiúr a 6. Ag a leathúir tar éis sin é, feicimid Owen ag déanamh obair bhaile agus a hismeóirí ag fara air go géir agus go farragach. Tá cuma míshásta agus thuirseach ar Owen. Tá sé ródhéanaach san oíche chun díriú ar an obair bhaile, ach níl an dara ráha aige anois. Tá ceacht foghnamtha aige anois gan an obair a fhágáil go dtí deireadh an lae.